שיעור צו האבן מיט אונז היינט הרב טייטלבוים מגיד שיעור בבית מדרש ראחמסטריווקא סאטמאר רעדן וויכטיגע ענינים בין אדם לחבירו בהלכה ואגדה. די היינטיגע שיעור געלערנט לעילוי נשמת די אומפארגעסליכע board member פון ארגון שיעור תורה ר' חיים גראס וואס איז נעכטן געווען די יארצייט ר' חיים ב ר פנחס, אויך נדבת ידידינו ר' לייזער ראזמאן איינער פון די חשובע משתתפי השיעור לעילוי נשמת אביו וואס היינט איז די יארצייט ד' אב צבי בן ר' זאב נפתלי. יעצט האב איך די כבוד און זכי' אויפצורופן הרב הגאון רבי צבי אלימלך טייטלבוים געבן די היינטיגע שיעור וועגן בעניני בין אדם לחבירו בהלכה ואגדה. מען שטייט דאך יעצט אינמיטן די ניין טעג, ס'איז דאך ידוע די גמרא מסכת יומא דף ט', די גמרא רעדט דארטן ארום לגבי דעם ערשטן בית המקדש און דעם צווייטן בית המקדש, און די גמרא זאגט דארטן א באקאנטע גמרא, די ערשטע בית המקדש איז געווען די דריי הארבע עבירות, אין צווייטן בית המקדש זאגט די גמרא איז געווען עוסקים בתורה ובמצוות וגמילות חסדים, ס'איז אפילו געווען אלץ תורה, עבודה, גמילות חסדים, מצוות, מפני מה חרב זאגט די גמרא פארוואס איז די צווייטע בית המקדש חרוב געווארן, אלץ שנאת חינם, און די גמרא זאגט דארטן אז פון דעם זעט מען אז שנאת חינם איז אזוי חמור אזוי ווי די דריי הארבע עבירות. דאס איז א זאך וואס שטייט אין אסאך ספרים אז א גאנץ יאר, און בפרט טאקע אין די ימי בין המצרים און נאך מער אין די טעג פון חודש אב, דארף מען זען מתקן צו זיין אויף די סיבה וואס איז געווען די חורבן, און מען דארף זיך מער ווי א גאנץ יאר זיך זען וואס מען קען זיך משפר זיין אין די ענינים וואס האט גורם געווען די בית המקדש די היפך פון שנאת חינם. א זאך וואס שטייט אין אסאך ספרים שטייט נאך אין די פריערדיגע די מקור נאך פון חזל אז די גאולה איז בעיקר תלוי אין דעם, די גאולה איז תלוי וויפיל מען וועט זיך מתקן זיין אין די ענינים פון בין אדם לחבירו, די היפך מתקן זיין די ענין פון שנאת חינם, אין דעם איז תלוי די גאולה. ס'איז דא א מורא'דיגע אמרי נועם די וואך, שטייט די וואך אנהייב פרשה די לשון הפסוק משה רבינו זאגט פאר כלל ישראל, די אמרי נועם האט מיר צוגעוויזן, דא איינער פון די חשוב'ע משתתפי השיעור בן ציון באדנער האט מיר צוגעוויזן דעם אמרי נועם, שטייט אין שטייט אנהייב פרשה די וואך, משה רבינו זאגט פאר כלל ישראל איכה אשא לבדי טרחכם ומשאכם וריבכם, זאגט די אמרי נועם מורא'דיגע דיבורים, זאגט ער היות די חורבן איז געווען דורך שנאת חינם, איז די תיקון איז נאר מתקן צו זיין די ענין פון שנאת חינם, די היפך פון שנאת חינם, זאגט ער משה רבינו זאגט דא פאר כלל ישראל, איכה גייט ארויף אויפן חורבן, מען זעט די קינות הייבט זיך אן מיטן פסוק איכה איכה ישבה בדד, זאגט משה רבינו פאר כלל ישראל איכה, די חורבן, די גאולה, אשא לבדי, דאס נעם איך אויף מיר. משה רבינו זאגט דעם חורבן די גאולה דאס וועל איך מתקן זיין, וואס ליגט אויף כלל ישראל איז איין זאך, טרחכם משאכם וריבכם, דאס זאלט עטץ מתקן זיין, אז דאס וועט זיין מסודר טרחכם משאכם וריבכם, איכה דעם חורבן דאס אשא לבדי זאגט משה רבינו דאס וועל איך שוין אליינס מתקן זיין, ס'וועט זיין די גאולה, מ'דארף נאר זען מתקן זיין דעם טרחכם משאכם וריבכם. ס'איז דא א דברי אמת פון רבי'ן פון לובלין, און נאך מער שטייט עס אין מאור ושמש די וואך, ברענגט ער צו פון זוהר הקדוש, אז ווען מען רעדט מען דארף זיך מתקן זיין אין די ענין פון שנאת חינם מיינט מען נישט גאנץ כלל ישראל, מען זאל ווארטן אז גאנץ כלל ישראל זאל ווערן באחדות, נישט אזא לייכטע זאך, אפילו זאגט עס דא איין חבורה פון מענטשן וואס זיי זענען באמת אהבה ואחווה ורעות ושלום צווישן זיך, קען עס אויך ברענגען די גאולה. זאגט ער, ער ברענגט צו פון זוהר הקדוש אז ס'זאל זיין כנסיה חדא, איין חבורה, איין בית מדרש, איין חבורה פון מענטשן זאלן זיין באמת מיט א התחברות מיט אמת, אמת'ע שלום, אמת'ע אהבת חינם, די היפך פון שנאת חינם, ברענגט עס, ברענגט עס אויך די גאולה. ווי ווייט די גאולה איז תלוי אין דעם, ס'איז א מורא'דיגע בית הלוי, וואס איז אמת, ענדליך צו דעם שטייט אין אסאך ספרים, אבער די בית הלוי שמועסט עס שיין אויס אין איינע פון די דרשות. זאגט ער מען זעט אז וואס וועט זיין פאר משיח וועט קומען, אליהו הנביא וועט קומען, די לשון הפסוק גאנץ צום סוף נ"ך, סוף מלאכי די לשון הפסוק, הנה אנכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא, אליהו הנביא וועט קומען פאר די יום השם הגדול והנורא פאר ביאת משיח, וואס וועט אליהו הנביא טון? ער וועט מאכן שלום, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. טא וואס איז די ענין? זאגט ער ווייל היות די חורבן איז געווען וועגן שנאת חינם איז נישט שייך אז ס'זאל זיין די גאולה משיח זאל קומען ווילאנג מ'וועט דאס נישט מתקן זיין, און א איד קען עס נישט אליינס מתקן זיין פארדעם, ער דארף אן אליהו הנביא קומען פארדעם, מאכן שלום, און דעמאלטס קען משיח קומען. נישטא קיין מציאות אז משיח זאל קענען קומען ווילאנג ס'איז נישט דא קיין שלום, עלן די אידן אליינס מתקן זיין, עט מען תיכף זוכה זיין צו די גאולה, די אייבערשטער זאל אפהיטן אז נישט, עט אליהו הנביא קומען פארדעם און עט מוזן מאכן שלום, דאס איז די תנאי פאר די גאולה. אויב ס'וועט נישט זיין קיין שלום ביז ביז ווען ס'וועט זיין באשערט אז משיח זאל קומען, וועט דער אייבערשטער שיקן אליהו הנביא א טאג פארדעם, וואס וועט אליהו הנביא טון? והשיב לב בנים על אבות ולב בנים על אבותם, מ'וועט שלום מאכן, און דעמאלטס וועט קענען זיין דער יום השם הגדול והנורא משיח זאל קומען. די אמת איז, די ענינים פון בין אדם לחבירו איז זייער ברייט און פארצווייגט און ס'איז דא זייער אסאך פרטים און כללים אין דעם. מ'וועט זיך היינט שטעלן אויף איין פרט, אויף די פרט פון עניני ממונות בין אדם לחבירו. פארוואס? ס'איז דא א מורא'דיגע ירושלמי אין יומא, מ'האט אנגעהויבן מיט די גמרא אין יומא דף ט', וואס די גמרא אין יומא דף ט' הייבט אן מיט דעם ענין, די גמרא דארט אין יומא זאגט אז דער חורבן בית שני איז געווען וועגן שנאת חינם. דער ירושלמי דארטן אויפן פלאץ, אויך אין יומא אנהייב יומא אויף יענע זעלבע גמרא, און דער ירושלמי זאגט די זעלבע זאך ווי די גמרא, ווי די בבלי, דער ירושלמי לייגט צו איין הוספה, די לשון הירושלמי איז אזוי, די זעלבע זאך ווי שטייט אין ירושלמי שטייט אויך אין תוספתא גאנץ אין סוף מנחות די לעצטע שטיקל תוספתא מנחות, דער ירושלמי זאגט, אבל דער ירושלמי רעדט דארטן וואס איז געווען ביים בית ראשון, אבל בשני מכירין אנו אותם, די וואס האבן געשריבן די ירושלמי רבי יוחס האט מסדר געווען די ירושלמי געווען תיכף נאכן חורבן, אזוי זאגט דארטן די ירושלמי מכיר אונז האבן געקענט די אידן וואס זענען געווען בשעת בית שני וואס זענען געווען בשעת'ן חורבן, שהיו יגעים בתורה, מען האט זיך מייגע געווען אויף תורה, וזהירין במצוות, מען איז געווען זהיר במצוות, ובמעשרות, טייטש אפילו מצוות וואס איז תלוי אין געלט זאכן, מען אויך מקיים געווען, וכל וסת טובה היתה בהם, די מפרשי הירושלמי זאגן מיינט אלע מידות טובות האבן זיי געהאט, אלץ איז געווען גוט, נו וואס האט געפעלט? יגיעת התורה, מצוות, מעשרות, מידות טובות, אלא די לשון הירושלמי איז שהיו אוהבין את הממון ושונאין אלו לאלו, זאגן דארטן די מפרשי הירושלמי, די נציב האט אויך רעדט אויך ארום וועגן דעם, אז די וואס מען זעט אז אין בית שני ווי קען זיין זיי געווען אזעלכע אנשים חשובים, זענען געווען זהירים בתורה ובמצוות ווי די גמרא די בבלי זאגט דאך אויך אזוי, נאר ס'איז געווען שנאת חינם, די גורם פאר שנאת חינם איז געווען דאס אז ס'איז געווען אוהבין את הממון, וואס רוב באמת רוב שנאת חינם רוב מחלוקת נעמט זיך אלץ פון געלט זאכן, אלץ הייבט זיך אן מיט עניני ממונות, און דערנאך איז שוין א תוצאה שנאת חינם, איז ווי דער ירושלמי זאגט אז אין בית שני האט זיך אלץ אנגעהויבן אלא שאוהבין את הממון, פון דעם האט זיך אנגעהויבן אלע פראבלעמען, די גאנצע שנאת חינם האט זיך אנגעהויבן נאר פון דעם, נאר פון אוהבין נאר פון אוהבין את הממון. איצט אזוי, ממונות בין אדם לחבירו האט דאך אויך אסאך פרטים, מ'זאל זיך באציען אויף איין פרט טאקע, ווען ס'הייבט זיך אן א סכסוך צווישן איינעם און צווייטן און ס'ווערט א דין תורה, קודם לאמיר אויסשמועסן איין אינטערעסאנטע הלכה וואס איז נוגע הלכות דין תורה, ענינים פון דין תורה איז דאך אויך אריכות, עמער נעמען איין פרט וויפיל ס'איז שייך די צייט ערלויבט. לגבי די הלכות פון א דין תורה פון א בית דין, מסתמא די אינטערעסאנטסטע דין וואס איז דא בכלל אין הלכות דיינים און הלכות סנהדרין, איז א גמרא אין סנהדרין דף י"ז עמוד א' און די רמב"ם פסק'נט עס אין הלכות סנהדרין פרק ט' הלכה א', ס'איז לכאורה די פלא'דיגסטע הלכה, און טאקע אלע אחרונים וואס רעדן ארום דערפון זאגן אז ס'איז ממש היפך השכל. סתם אזוי ווייסט מען ביי יעדע שאלה, ס'זיצט א בית דין, אחר רבים להטות. מ'קוקט וויפיל דיינים זאגן חייב, וויפיל דיינים זאגן זכאי, און אזוי גייט מען, און אזוי פסק'נט מען דין תורה. זאגט דארטן די גמרא אמר רב כהנא, סנהדרין שראו כולן לחובה, אויב גאנץ בית דין יעדער איינער פסק'נט חייב, ס'איז נישט דא קיינער וואס זאגט זכאי, פוטרין אותו, איז דער מענטש פטור. דער רמב"ם פסק'נט עס אזוי, די גמרא זאגט א סברא ווייל איינמאל יעדער איינער נעמט אן איין מהלך, קען מען שוין נישט זען קיין שום זכות אויף דעם מענטש. אזוי זאגט דארטן די גמרא א סברא, געווענליך איז דא צוויי מהלכים, ער טענה'ט זכאי, ער טענה'ט חייב, קען מען זיך אויסטענה'ן. אזוי ווי יעדער איינער זאגט חייב, טייטש איז נישט דא קיין שום סברא אויף פארקערט, קען מען שוין נישט זען קיין זכות. דעמאלס אלע מפרשי רמב"ם און די אחרונים און די גמרא אלע מוטשענען זיך אויף די גמרא, ס'דא א רבי עקיבא אייגער וואס מוטשעט זיך זייער אויף דעם, א מבי"ט אין קרית ספר, וואס איז די סברא, ווי איז די מקור דערפון, ס'איז א דאורייתא א דרבנן, ווי נעמט זיך עפעס א אינטערעסאנטע הלכה, וואלט געדארפט פארשטיין די סברא איז דאך פונקט פארקערט, האסט דא א בית דין און א חלק זאגן זכאי א חלק זאגן חייב, נו גיי איך נאך רוב, אפילו איז דא אסאך גדולי סנהדרין די זענען געזיצן אין סנהדרין געווען גדולי תורה זיי טענה'ן זכאי, עם כל זה וועט מען אים מחייב זיין ווייל איך גיי נאך רוב. נו יעדער זאגט חייב פארוואס זאל ער ארויסגיין זכאי? איז קודם אויף די עצם סברה פון דעם, דער אור החיים הקדוש אין פרשת משפטים אויפן פסוק לא תהיה אחרי רבים לרעות טרעפט א מורא'דיגע מקור אויף די הלכה וואס באמת נלאו כל חכמי לב, און ער טרעפט ממש א אפענע מקור אויף דעם, ממש די זעלבע זאך שטייט אויך אין ערבי נחל אין פרשת ניצבים דרוש י"א בשם מפרשים. יתכן די ערבי נחל מיינט דער אור החיים הקדוש, ער זאגט נישט ווער זיין מקור איז, ער זאגט בשם מפרשים. זאגן זיי ביידע, דער אור החיים הקדוש מיטן ערבי נחל. די ערשטע משנה אין סנהדרין לערנט ארויס שטייט די לשון הפסוק ושפטו העדה והצילו העדה. עדה גייט ארויף אויף בית דין, ושפטו מיינט מען איז מחייב, טייטש א חלק פון בית דין איז מחייב, ושפטו, און והצילו מיינט א חלק פון בית דין איז מזכה. און די גמרא לערנט דארטן ארויס אז ס'מוז א דין תורה מוז צוגיין עדה שופטת ועדה מצלת, טייטש א חלק זענען מזכה און א חלק זענען מחייב, צוזאמען קומט ארויס א קלארע דין. זאגט דער אור החיים הקדוש, נו, אויב יעדער איינער נעמט אן חייב, איז דאך נישט דא קיין ושפטו העדה והצילו העדה, ס'איז נישט דא קיין עדה עדה מצלת, ס'דארף זיין א דין תורה מוז צוגיין עדה שופטת ועדה מצלת, ס'מוז זיין ושפטו והצילו, און אז יעדער איינער האט אנגענומען איין מהלך, יעדער איינער האלט נאר לחייב, איז נישט דא קיין ושפטו והצילו, ממילא איז אויס מיטן גאנצן דין תורה. יעצט אזוי, ס'קומט אויס א אינטערעסאנטע חידוש וואס די אחרונים זאגן, ווי קען זיין א ערליכע דיין, א תלמיד חכם און א ערליכע דיין, וואס ער גייט זאגן גייט מען דווקא אננעמען פארקערט פון וואס ער זאגט. עט דער דיין זאגן חייב, עט זיין די הלכה זכאי, דער דיין זאגט מזכה, עט מען זיין די הלכה חייב. וואס די היכי תמצא אז ער איז דער לעצטער פון גאנצן בית דין. זיצט א גאנצע בית דין, מען האט אויסגעפרעגט גאנץ בית דין יעדער איינער זיין מיינונג, יעדער זאגט חייב. דער לעצטער דיין, וואס ער גייט זאגן עט זיין די הלכה פארקערט, עט דער לעצטער אויך זאגן חייב. נו, האט דאך יעדער איינער געזאגט חייב, איז דאך די הלכה זכאי. וועט מען זיי פסק'ענען זכאי. עט ער זאגן זכאי, איז דאך נאר איינער קעגן רוב, האט דאך רוב בית דין געזאגט חייב, אויב אזוי וועט זיין די הלכה חייב. קומט אויס אז וואס דער דיין וועט זאגן וועט מען טון, וועט מען פסק'ענען פארקערט. האבן די אחרונים גאר א שיינע שאלה. מ'האלט ביים לעצטן דיין, דער גאנצער בית דין ביז אהער יעדער איינער געזאגט חייב און מ'האלט ביים לעצטן דיין, און וואס דער דיין גייט זאגן ווי מ'האט גערעדט גייט זיין פארקערט, עט דער דיין אויך זאגן חייב האלט דאך יעדער חייב וועט דער מענטש ארויסגיין זכאי, עט דער דיין זאגן זכאי האלטן רוב דיינים חייב, עט דער מענטש ארויסגיין חייב. יעצט דער דיין באמת פאר זיך, זיין אייגענע סברה ער האלט אז דער מענטש איז זכאי, אבער דער דיין האט א פראבלעם, אויב וועט ער זאגן וואס ער האלט באמת, ער וועט זאגן זכאי, וועט דאך דער מענטש גיין חייב, פארוואס ווייל רוב בית דין האלט דאך חייב, וויל דער דיין זאגן חייב, כדי מען זאל פסק'ענען זכאי, דאס טייטש אזוי, דער דיין וויל זאגן שקר, כדי דער דין זאל ארויסקומען א אמת'ע דין. די זעלבע זאך קען מען הערן פארקערט, מען האלט ביים לעצטן דיין, דער לעצטער דיין, ער האלט אז באמת איז דער מענטש חייב, אויב זאל ער זאגן זיין אמת'ע מיינונג חייב, וועט דאך דער מענטש ארויסגיין זכאי. וויל ער זאגן נישט קיין ריכטיגע, ער וויל זאגן זכאי, כדי ס'זאל אויסקומען א ריכטיגע דין. טייטש, מעג א דיין זאגן שקר, זאגן אנדערש פון וואס ער האלט, כדי ס'זאל ארויסקומען א ריכטיגע פסק אדער נישט? זאגט דער אור החיים הקדוש דארטן אויפן פלאץ אין פרשת משפטים ניין. זאגט ער כי המשפט לאלקים הוא, אלקים ניצב עדת קל, און א דיין מעג נישט זאגן ביי דין תורה נאר דעם אמת, וואס ער איז מברר די הלכה זאל ער זאגן דעם אמת, דער אייבערשטער פירט שוין ווי אזוי דין תורה זאל זיך אויסלאזן, ווער ס'זאל ארויסגיין זכאי און ווער ס'זאל ארויסגיין חייב, ווי אזוי בית דין זאל פסק'נען כי המשפט לאלקים הוא, א דין תורה האט נישט צו טון לפי ראות עיני האדם, מען מיינט דער איז גערעכט יענער איז גערעכט, א דין תורה איז אלץ מן השמים, און יעדע פסק, יעדע אויסגאנג פון א דין תורה האט מן השמים אזוי מסבב געווען, און דער דיין טאר נישט זאגן קיין נישט ריכטיגע פסק כדי ס'זאל אויסקומען ריכטיג, מאכט נישט דעם אייבערשטנ'ס חשבונות, כי המשפט לאלקים הוא, די וואכעדיגע סדרה, די אויספיר, דער דיין דארף הערן די צדדים, מברר זיין די אמת הלכה און זאגן זיין אמת'ע פסק וואס ער האלט, מאך נישט קיין חשבונות וויאזוי דו ווילסט די דין תורה זאל זיך אויסלאזן, ער לייגט עס דארט אריין אין פסוק, על כל פנים דאס אזוי האלט דער אור החיים הקדוש להלכה. אינטערסאנט צוצולייגן אויף דעם, דער חתם סופר לערנט אריין אין דעם ענין פשט אין א מדרש. רש"י ברענגט צו אין פרשת וישב שטייט די לשון הפסוק וישמע ראובן ויצילהו מידם דארטן ביי מכירת יוסף, און ראובן האט זיך געבעטן ביי די שבטים ויאמר לא ינקני נפש, און דער פסוק זאגט דארטן פארוואס האט עס ראובן געזאגט למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו, זאגט דארט רש"י אז די רוח הקודש איז מעיד אויף ראובן אז זיין כוונה איז געווען ער האט געוואלט מציל זיין יוסף, זאגט דער חתם סופר וואס הייסט די רוח הקודש איז מעיד? ס'איז ארויסגעגאנגען א בת קול, פרעגט דער חתם סופר איך דארף א בת קול אויף דעם? פארשטייט זיך אליין, די שבטים ווילן דא הרג'נען יוסף, ראובן בעט זיך ביי זיי לא ינקני נפש, און אוודאי האט ער געוואלט מציל זיין, אויף דעם דארף איך א בת קול? וואס דארף די בת קול מעיד זיין? זאגט דער חתם סופר דא געווען די שאלה, ווי שטייט אין מדרש, די שבטים האבן געזעצט א בית דין דן זיין יוסף, ביי דיני נפשות הייבט מען אן מן הצד פונעם קלענסטן, מ'האט אנגעהויבן פון אונטן ארויף, ראובן איז געווען דער לעצטער, אלע שבטים האבן געהאט זייער סברה פארוואס, אלע האבן גע'פסק'נט אויף יוסף חייב, ראובן איז געווען דער לעצטער, יעצט זאגט ראובן חייב, גייט יוסף ארויס זכאי, אלע דיינים, סנהדרין שוה כולן לחובה, זאגט ראובן זכאי, גיי איך דאך נאך רוב, זאגט דער חתם סופר ראובן האט גע'פסק'נט אויף יוסף זכאי, אויב אזוי אחר רבים להטות, און די פסק איז ארויסגעגאנגען חייב. נו, וואלט איך געקענט מיינען אז ראובן איז שולדיג אין די גאנצע זאך. די גאנצע מכירת יוסף איז ראובן שולדיג, ווייל ווען ראובן זאגט ווען אויך חייב, ער שטעלט זיך ווען צו צו די שבטים, וואלט דאך ארויסגעגאנגען די פסק זכאי, וואלט מען דאך נישט פארקויפט יוסף. זאגט ער פאר דעם דארף די תורה מעיד זיין, פאר דעם האט אויסגעוועלט א בת קול מעיד זיין, ניין ראובן האט ריכטיג געטון, ווייל ראובן האט באמת געהאלטן יוסף איז זכאי, מילא האט ראובן גע'פסק'נט וואס איז די אמת, און ראובן האט לויט ווי אזוי אים איז אויסגעקומען די פסק הלכה און ער האט נישט געמאכט קיין חשבונות ווי מען האט פריער דערמאנט אזוי דארף א דיין גיין, האט די תורה געדארפט מעיד זיין א בת קול זאל ארויסקומען אז ראובן האט געמיינט באמת למען הציל אותו מידם, הגם די גאנצע מכירה איז געווען נאר וועגן אים ווייל ער האט אויך ווייל ער האט געזאגט זכאי, עם כל זה ער האט ריכטיג געטון און ער האט געטון וואס ער דארף טון. די מנחת חינוך האט אויך א אינטערעסאנטע שאלה, א אינטערעסאנטע היכי תמצא אויף די דין, מ'האט פריער אנגעהויבן ס'איז עפעס א פלא'דיגע דין, האט די מנחת חינוך אזא שאלה, אין מצוה ע"ז פרעגט ער אזוי, די הלכה איז א גמרא אין סנהדרין, אז ווען ס'איז נוגע דיני נפשות, איז א דיין וואס האט שוין געזאגט זכאי, קען שוין נישט צוריקציען און זאגן חייב. א דיין וואס האט געזאגט חייב, קען יא צוריקציען און נאכדעם זאגן זכאי. האט די מנחת חינוך אזא שאלה. מען האט אויסגעפרעגט דא די דיינים, און די גאנצע בית דין יעדער האט געזאגט חייב. נאכדעם דא אפאר דיינים וואס האבן זיך נאכאמאל איבערגעטראכט און ס'קומט זיי אויס ניין, זיי ווילן חוזר זיין און זאגן זכאי. קען מען אדער קען מען נישט? לכאורה פריער האט ער געזאגט חייב, און יעצט זאגט ער זכאי, נו, מען מעג דאך, א דיין וואס האט געזאגט חייב קען חוזר זיין לזכות. אבער דא וועט דאך זיין פארקערט, דא איז דאך די חייב וואס מען האט פריער געזאגט, וואלט דאך דער מענטש ארויסגעגאנגען זכאי. דורך דעם וואס א חלק פון די דיינים א מיעוט וועלן יעצט זאגן זכאי, וועט דאך דער מענטש זיין חייב. איז די דין אז מען קען נישט חוזר זיין נאר לטובה פון חייב אויף זכאי נישט לרעה, האט צו טון מיט די ווערטער וואס די דיין זאגט חייב און זכאי, דאס האט צו טון מיטן פועל יוצא וואס וועט זיין למעשה, און דער מנחת חינוך בלייבט מיט א צריך עיון, ער בלייבט מיט א צריך עיון, אויף אזא פאל, א גאנץ בית דין האט געזאגט חייב, און א חלק ווילן חוזר זיין זאגן זכאי, קען מען חוזר זיין אזוי ווי די הלכה איז אז אויב מען האט געזאגט חייב קען מען נאכדעם זאגן זכאי, אדער דא איז אנדערש ווייל דא די זכות איז דאך למעשה א חובה. להלכה למעשה איז א מחלוקת אחרונים, די מנחת חינוך בלייבט א צריך עיון, דורך די ווי מ'האט אויבן דערמאנט אז די ערבי נחל האט א שמועס וועגן דעם אין פרשת נצבים וועגן די דין, די ערבי נחל זאגט קלאר אז מ'טאר נישט, די ערבי נחל זאגט אז מ'טאר נישט, איינמאל מ'האט געזאגט חייב, וואס דורך דעם וואס יעדער האט געזאגט חייב איז דאך די פסק זכאי, קען מען נישט חוזר זיין און זאגן זכאי, ווייל איך קוק אויפן פסק איך קוק נישט אויפן דיבור וואס דער דיין זאגט, און איינמאל מ'האט געזאגט חייב קען מען נישט חוזר זיין און זאגן זכאי ווייל דא איז די זכות א חובה. ס'דא אבער א תשובה אין מראה יחזקאל סימן קי"ח, און ער טענה'ט אז זיכער קען מען יא, און ער ברענגט א מורא'דיגע ראיה. די גאנצע מקור פון די הלכה אז איינמאל א דיין האט געזאגט זכאי קען מען נישט חוזר זיין און זאגן חייב, דרש'נט די גמרא שטייט די לשון הפסוק ונקי וצדיק אל תהרוג, דרש'נט די גמרא נקי אפילו ער איז נישט קיין צדיק און צדיק אפילו ער איז נישט קיין נקי. וואס טייטש צדיק אפילו ער איז נישט קיין נקי? מיינט אזוי, מ'האט געש. ס'איז געווען א שאלה, און בית דין האט אים גע'פסק'נט צדיק, טייטש ער איז זכאי, אפילו באמת איז ער נישט קיין זכאי, טייטש ער איז נישט נקי, איינמאל מ'האט שוין געזאגט זכאי קען מען שוין נישט חוזר זיין, פון דעם נעמט זיך די הלכה אז איינמאל געזאגט זכאי קען מען נישט חוזר זיין לזכות, פון וצדיק אפילו ער איז נישט קיין נקי אל תהרוג. זאגט דער תשובת מראה יחזקאל אויב אזוי איז דאך דאס נאר ווען ס'איז טאקע ארויסגעגאנגען א פסק אז ער איז צדיק אז ער איז זכאי, ווייל סנהדרין שראו כולן לחובה איז דאך נישט פסק נישט פשט אז די פסק איז געווען זכאי, איז דאך נאר היות ס'איז דא א דין אז הגם ער איז זיכער חייב, מ'קען נישט פסק'ענען די הלכה איז לחובה, די ער גייט ווען בית דין ראו כולן לחובה פוטרין אותו, אבער נישט אז ס'איז געווען א פסק אז ער איז צדיק. זאגט ער איז די דין אז מען קען נישט חוזר זיין איז נאר ווען בית דין האט אויסגעפסקנט וצדיק וצדיק אל תהרוג, היות דא נישט געווען קיין פסק דין קען מען חוזר זיין, דאס טייטש און די וואס האבן פריער געזאגט חייב קענען יעצט זאגן זכאי, וואס דורך דעם וועט דער מענטש טאקע באמת ווערן חייב. א הוספה אויף די הלכה, ס'דא א חידה אין דבש לפי, ס'דא א ספר פון חידה דבש לפי, ס'איז מסודר לויט די אותיות, מערכת ח' אות כ"א, ברענגט די חידה צו פון רבי ר' העשל פון קראקע, אז די דין אז סנהדרין שראו כולן לחובה פטר'ט מען אים, איז נאר ווען די גאנצע בית דין זאגט אלס די זעלבע טעם חייב, אויב זענען צוטיילט איינער זאגט איין טעם און א צווייטער די אנדערע טעם איז נישט דא די הלכה. און ער ברענגט צו פשט אין א מדרש, שטייט אין א מדרש לגבי מכת חושך, שטייט אין מדרש אזוי, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, ראוים הם ללקות בחושך, טייטש אז פאר די מצריים דארף מען געבן מכת חושך, און די מדרש זאגט והסכימו כולם, אלע מלאכים האבן מסכים געווען. נו, פרעגט די מדרש, ולמה הביא עליהם חושך, פארוואס האט דער אייבערשטער געברענגט חושך אויף די מצריים? זאגט די מדרש צוויי טעמים, אדער אז די אידן זאלן טרעפן אלעס וואס די מצריים האבן באהאלטן, די אלע כסף וזהב, אדער אז די רשעי ישראל וואס האבן נישט געוואלט ארויסגיין זאל מען דעמאלטס קענען קובר זיין די מצריים זאלן נישט זען. זאגט ער וואס איז פשט פון די מדרש? קודם זאגט די מדרש אז דער אייבערשטער האט געפרעגט די מלאכים ווער דארט מסביר און פרעגט די מדרש ולמה הביא עליהם? זאגט ער פשט אין מדרש גייט אזוי, דער אייבערשטער האט געפרעגט די מלאכים אזוי ווי יעדע זאך וואס קומט פאר איז בית דין של מעלה זיצט און בית דין של מעלה איז דן, און דער אייבערשטער פרעגט די מלאכים זאל מען געבן מכת חושך פאר די מצריים והסכימו כולם, שטעלט זיך די קשיא אויב הסכימו כולם ווי האט מען געקענט געבן מכת חושך, בית דין שראה כולן לחוב פוטרין אותו, זאגט די מדרש ווייל היות ס'איז דאך נישט געווען אלס די זעלבע טעם, א חלק פון די מלאכים האבן געגעבן איין טעם, די אידן זאלן קענען טרעפן די מטמוניות, א חלק פון די מלאכים האבן געגעבן א צווייטע טעם, אלס די רשעי ישראל זאלן זיי קענען קויפן, אויב אזוי איז שוין נישט, איז נישט יעדער איינער זאגט דעם זעלבן טעם, קען מען יא פסק'נען לחוב. א חסידישע פשט אויף דער גמרא ברענגט דער דברי ישראל דער מאזשיצער צו אין פרשת ויקרא אין די הגהות בשם זיין זיידן רבי חזקאל'ע קאזמירער, און ער זאגט אליין אויף דעם ס'א דבר יקר ונחמד, אזוי זאגט דער דברי ישראל אויף זיין זיידנ'ס א ווארט, ס'א דבר א טייער און א זיס ווארט, וואס איז פשט פון דעם? פארוואס ווען בית דין האלט כולם בית דין שראה כולן לחוב די הלכה גייט ארויס פטור? בהקדם ברענגט ער צו א ווארט פון פשיסחער, בשם זאגט ער בשם הרב הקדוש מפשיסחא, מ'זעט אין מדבר איז געווען צוויי גרויסע עניינים, ס'איז געווען די חטא העגל, און שפעטער געווען די חטא המרגלים. די חטא העגל זעט מען האט מוחל געווען פאר די אידן, און די חטא המרגלים דאס האט מען נישט מוחל געווען פאר דעם און געבליבן פערציג יאר אין מדבר. טא לכאורה די סברה וואלט געגעבן אז די חטא העגל איז אסאך א הארבערע, ממש עבודה זרה, ווייל לכאורה אסאך א הארבערע, פארוואס האט מען דאס יא מוחל געווען די חטא העגל יא, און די חטא המרגלים נישט? זאגט ער אזוי. רבינו יונה זאגט אין מסכת ברכות, די הלכה איז א חטאת, א חטאת קבוע, דארף מען נישט צאלן קיין סאך געלט אפילו א דנקא איז גוט. א אשם תלוי דארף מען צאלן 48 דנקא, מ ח דנקא, פרעגט רבינו יונה א אשם תלוי לכאורה איז דאך נישט אזוי הארב ווי א חטאת קבוע, א חטאת קבוע האט דאך דער מענטש זיכער חוטא געווען, א אשם תלוי איז דאך נאר א ספק, פארוואס זאל עס דארפן צאלן 48 מאל אזוי סאך וויפיל מען דארף צאלן פאר א חטאת? ענטפערט רבינו יונה א מורא'דיגן יסוד, זאגט רבינו יונה די עיקר פון א קרבן, די עיקר פון אלעם איז תשובה און חרטה בלב, א מענטש זאל זיין ביי זיך א לב נשבר, תשובה הייבט זיך אן מיטן אנערקענען אז מען האט חוטא געווען. ווילאנג א מענטש האט נאך תירוצים, האדם הראשון ואשתו שנתתי עמדי, א מענטש דרייט זיך נאך ארויס האט נאך תירוצים, האט ער נאכנישט אנגעהויבן תשובה צו טון. די ערשטע זאך איז אנערקענען באמת אז מען האט חוטא געווען, און ס'זאל שטערן וואס מען האט געטון א לב נשבר. זאגט רבינו יונה א אשם תלוי האט נאך די מענטש תירוצים, ער איז נישט זיכער, ער ווייסט נישט צו ער האט טאקע חוטא געווען אפשר נישט, ווילאנג ער דרייט נאך ער נאך נישט מודה אמת'דיג אז ער האט חוטא געווען, איז אסאך שווערער די תשובה. א חטאת ווען א מענטש אנערקענט שוין ער ווייסט יא כ'האב טאקע חוטא געווען, און אנערקענט ער האט חוטא געווען, האט ביי זיך א לב נשבר, א האלבע תשובה האט ער שוין אפגעטון. זאגט רבינו יונה, פארדעם ביי א חטאת איז א אכט און פערציגסטל פון א אשם תלוי. זאגט ער מיט דעם ברענגט ער צו פון פשיסחא דאס איז פשט די עגל האבן די אידן בכלל נאך נישט געוואוסט אז דא אזא זאך אז ס'העלפט תשובה, ווי די גמרא זאגט דארטן לא היו ישראל ראויין לאותו מעשה להורות תשובה לרבים. די אידן זענען געווען ביי זיך אזוי צובראכן, זיי זענען געווען ביי זיך, זיי האבן נישט געוואוסט אז דא אזא זאך ווי תשובה, זענען זיי געווען ביי זיך מורא'דיג צובראכן ביי זיך, און זיי האבן באמת אנערקענט זיי האבן חוטא געווען, אנא חטא העם הזה חטאה גדולה, אידן האבן אנערקענט זיי האבן חוטא געווען, און זיי האבן געהאט א לב נשבר אויף א מורא'דיגן אופן אן קיין שום תירוצים, מילא האט זיי דער אייבערשטער מוחל געווען. ביי די חטא המרגלים האבן די אידן שוין געווען אביסל רואיגער, נו, זיי ווייסן דאך שוין אז ס'העלפט תשובה, ס'איז שוין געווען אינגאנצן אנדערש, שוין נישט געווען, זיי האבן שוין נישט אנערקענט אינעם חטא, שוין נישט געווען די לב נשבר ווי די חטא ווי די חטא העגל, מילא האט טאקע נישט געהאלפן קיין תשובה, מ'האט געמוזט בלייבן פערציג יאר אין מדבר. לייגט רבי חזקאל'ע קאזמירער צו, ווען א איד שטייט ביי א דין, און ס'זיצן דא די בית דין, איינער זאגט זכאי, איינער זאגט חייב, נו, כאפט זיך דער איד ארויף, איך זיך נישט אזוי זיכער איך בין טאקע שולדיג, קוק אן א חלק פון בית דין האלט אויך אז איך בין נישט שולדיג, דער מענטש ביי זיך פרובירט זיך אויך צו פארענטפערן. איז ער ווייט פון תשובה, ווילאנג ער זוכט נאך תירוצים, און אנערקענט נישט אז ער האט חוטא געווען, האט נישט קיין לב נשבר, איז ער נאך ווייט פון תשובה. א איד שטייט ביי בית דין און די גאנצע בית דין פון אויבן ביז אונטן יעדער איינער טענה'ט פה אחד דער מענטש איז חייב, ווערט ביי זיך דער מענטש אינגאנצן צובראכן, ער האט שוין נישט קיין שום תירוצים ביי זיך, ער אנערקענט באמת ער האט חוטא געווען, דעמאלטס נעמט מען אן זיין תשובה בשמים און דעמאלטס פירט דער אייבערשטער צו ער זאל ארויסגיין זכאי בדין. טא דאס איז די סיבה, א חסידישער פשט זאגט ער דאס איז די ענין פארוואס בית דין שראה כולן לחובה איז די הלכה דער מענטש איז זכאי, ווייל דעמאלטס קומט דעמאלטס קען ער צוקומען צו אמת'ע תשובה, אנערקענען באמת אז ער האט חוטא געווען, און מודה זיין אויפן חטא, האבן א לב נשבר, קיינער נישט זוכן קיין תירוצים און זיך פארענטפערן, דעמאלטס קען ער ארויסגיין זכאי. ר' שלמה קלוגער שרייבט אויף א פלאץ, ער שרייבט דארטן בדרך צחות אבער ס'ליגט דערין א מורא'דיגע אמת, זאגט ער פארוואס ווען גאנץ בית דין יעדער איינער זאגט חייב גייט דער מענטש ארויס זכאי, ווען כמעט האלב פון בית דין זאל זאגן זכאי? אחרי רבים להטות, און מען רעדט דא די סנהדרין, די גדולי ישראל, די גרעסטע תלמידי חכמים, און ווען יעדער זאגט חייב, דעמאלטס איז די הלכה אנדערש ווי יעדער איינער זאגט. זאגט ר' שלמה קלוגער, זייט די וועלט איז באשאפן געווארן, איז דא א מלחמה פון די אמת מיט די שקר. וואו ס'איז דא אמת, קומט שקר און איז מחולק אויף דעם. זאגט ר' שלמה קלוגער אז דו זעסט די שקר איז נישט מחולק זאלסטו וויסן די אמת איז נישט אמת. וואלט עס געווען א אמת לאמיתו וואלט די שקר מחולק געווען אויף דעם. זאגט ר' שלמה קלוגער ווי קען זיין בית דין זיצט דא און געט ארויס א פסק און קיינער זאגט נישט פארקערט, איז א סימן ס'איז נישט אמת, ס'איז נישט גע'פסק'נט ריכטיג. וואלט די פסק געווען אמת זאגט ר' שלמה קלוגער וואלט זיכער געווען איינער זאל מחולק זיין אויף דעם, ס'איז נישטא אזא זאך זאגט ר' שלמה קלוגער ס'זאל זיין אמת און די שקר איז נישט מחולק אויף דעם, זאגט ער אייביג איז דא א מלחמה, א שטענדיגע מלחמה פון אמת מיט שקר, ער זאגט דארטן די לשון בדרך צחות אבער ס'ליגט דערין גאר א שטארקע אמת, בדרך צחות זאגן אויפן בית דין, מסתמא ביי דעם זאגט ער נאר בדרך צחות אז ס'איז נישט אמת, אבער על כל פנים די רעיון וואס ער זאגט דא איז א מורא'דיגע רעיון. אז ס'איז נישטא אזא זאך אז דו זעסט די שקר איז נישט מחולק, איז א סימן די אמת איז אויך נישט קיין אמת, קען מען נישט אזוי פסק'נען. עמער מסיים זיין דעם ענין מיט א מורא'דיגע קדושת לוי אויף ראש השנה, קדושת לוי טייטשט אריין מען זאגט ראש השנה יום קדוש ביים דאווענען, באין מליץ יושר מול מגיד פשע, ותגיד ליעקב דבר חוק ומשפט וצדקני במשפט המלך המשפט. זאגט ער כלל ישראל בעט זיך ביים אייבערשטן אויב חלילה וחס מען האלט אויף א מצב אז באין מליץ יושר מול מגיד פשע, ליידער מ'איז אזא מצב אז מ'איז כולו חייב, קיינער זאגט נישט קיין גוטס, נישט דא קיין שום מליץ יושר מול מגיד פשע, ס'איז כולן לחובה, יעדער איינער נעמט אן חייב, בעט מען דעם אייבערשטן די אייבערשטער זאל ארויסנעמען דעם חושן משפט און פסק'ענען די הלכה וואס ווערט גע'פסק'נט און דא ביי בית דין של מטה, ותגיד ליעקב דבר חוק ומשפט, די דבר חוק וואס איז דא ביי הלכות משפט, אז סנהדרין שראו כולן לחובה די הלכה אז מ'איז זכאי, ממילא וצדקני במשפט, ווייל טאקע מ'איז אין א מצב אז באין מליץ יושר מול מגיד פשע, איז דורך די ותגיד ליעקב דבר חוק ומשפט, עט זיין וצדקני במשפט המלך המשפט. דאס איז א פרטית'דיגע הלכה לגבי דין תורה. יעצט אזוי בכלליות, צוריק צו וואס מ'האט אנגעהויבן, אז די ענינים פון בין אדם לחבירו און בפרטיות פון געלט זאכן, דאס איז געווען וואס האט גורם געווען, ווי מ'האט דערמאנט פון בבלי און פון ירושלמי און דעם חורבן בית המקדש, און דאס איז די עיקר וואס מ'דארף מתקן זיין. איז אביסל בכלליות לגבי ווען ס'קומט צו די ענינים. באמת איז אט די שווערסטע זאך ווען ס'קומט בין אדם לחבירו, ווען ס'קומט טאקע סכסוכים פון געלט זאכן, בכללות צו מ'קומט יא אן צו א דין תורה צו מ'קומט נישט אן צו א דין תורה, איז ווען א מענטש האלט באמת ביי זיך ער איז גערעכט, און ער זעט ס'פירט זיך אנדערש ווי ער האלט אז ס'דארף זיין, צו מ'גייט צו א דין תורה, צו באיזה אופן שיהיה, דער מענטש פילט ביי זיך אז מ'האט געטון א עוולה קעגן אים, דעמאלטס איז די שווערסטע טאקע אז ס'זאל זיין שלום. ס'איז דא א מורא'דיגע מהרש"ג פון סעמיהאי רב אין זיין ספר על התורה זהב שוה, וואס באמת די זאך שטייט אין אסאך ספרים, און ס'איז א זאך וואס שטייט שוין אין די ראשונים, ס'איז דא א דרשת הר"ן וואס שמועסט אויס די נקודה דערפון, כ'זאג נאר נאך פון מהרש"ג ווייל ער שמועסט עס זייער ברייט אויס. זאגט די מהרש"ג אז א מענטש זאל וויסן ווען ער גייט צו א דין תורה, איז קודם כל סתם אזוי, א מענטש וואס האלט ביי זיך אז ער איז גערעכט מיינט נאכנישט ער איז גערעכט, א מענטש האט נגיעות, א מענטש זעט נישט אויף זיך קיין שלעכטס, און מ'רעדט אפילו ווען א מענטש איז באמת גערעכט, און ער גייט צו א דין תורה, און ער זעט אז דין תורה פירט זיך נישט לויט וויאזוי ער האלט אז ס'איז באמת גערעכט, ער זעט אז דעמאלטס איז די עיקר זאגט מחלוקת און שנאת חינם וואס ווערט, און נישט וועלן אננעמען פסק בית דין ווען א מענטש האלט, און אמאל קען טאקע זיין ער איז טאקע גערעכט. שטעלט ער אפ א מורא'דיגן יסוד וואס מ'האט דערמאנט, דער יסוד שטייט שוין אין די ראשונים, זאגט ער די משפטי התורה, אלע דינים וואס די תורה האט געגעבן אין פרשת משפטים, אין סדר נזיקין, אין שולחן ערוך אין חושן משפט, אלע הלכות פון א בית דין בין אדם לחבירו, איז נישט געבויט אויף די שכל פון א מענטש. ס'איז נישט געמאכט געווארן, זאגט ער, אזוי ווי די משפט האומות העולם, די גוים האבן דאך אויך געזעצן, זיי האבן דאך אויך געזעץ ביכער, זיי האבן אויך ערכאות, זייערע געזעצן איז געבויט פשוט ס'זאל נישט זיין איש את רעהו חיים בלעו, געבויט מיט שכל פון מענטשן, זיך אראפגעזעצט מענטשן בעלי שכל און אויסגעארבעט אויב אזוי און אויב אזוי, אלעס וואס זיי האלטן אז ס'איז ריכטיג. זאגט ער די אלע משפטי התורה, אלע הלכות פון בין אדם לחבירו, אלע דיני ממונות, גאנץ סדר נזיקין און חושן משפט, איז נישט געבויט אויף די שכל פון א מענטש. זאגט ער די לשון, זאגט ער זיין לשון איז, דאס אלץ איז משפטי התורה חוקים פונעם אייבערשטן אזוי ווי עס איז דא הלכות תפילין, הלכות שופר, הלכות סוכה, ס'איז אלץ גזירות התורה אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, ותגיד ליעקב דבר חוק ומשפט, מגיד דבריו ליעקב חוקיו ומשפטיו לישראל, מ'זעט פיל מיט פסוקים אז די משפט התורה ווערט אנגערופן מיט די לשון חוק, זאגט ער, והא ראיה, זאגט ער ס'דא הלכות וואס איז ממש קעגן דעם שכל, ער רעכנט אויס אפאר דוגמאות. ס'קומט דריי עדים און זענען מעיד אויף א מענטש, אמת'ע קלארע עדים, ס'נישט קיין שום ספק אז וואס די עדים זאגן איז אמת. איינער פון די דריי עדים איז א קרוב ופסול, האסט צוויי כשר'ע עדים, און ס'איז נישט קיין שום ספק בעולם וואס זיי זאגן איז אמת, עדותם בטלה, מ'נעמט נישט אן זייער עדות. נאך א דוגמא, די גאנצע דין פון עדים זוממין איז דאך ממש כנגד השכל, הרגו אין הרוגין מיט אלע דינים פון עדים זוממין. לגבי ד' שומרים, די הלכה איז שאלה בבעלים, טייטש אויב ס'איז געווען בעליו עמו, ער האט געארבעט פאר אים, איז ער פטור אפילו פון פשיעה, וואס הייסט ער האט דאך פושע געווען, נישט קיין שום ספק אז לפי שכל וואלט ער געדארפט באצאלן, א גזירת הכתוב שאלה בבעלים איז פטור, וכהנה רבות, עבדים שטרות וקרקעות, איז נישט דא די אלע הלכות פון ד' שומרים, נישטא קיין דיני כפל, נישטא קיין דיני שבועה אויף דעם, אויף די עבדים שטרות וקרקעות, זאגט ער ס'איז דא מען גייט דורך שולחן ערוך חושן משפט, צענדליגע צענדליגע הלכות וואס איז ממש כנגד השכל, פארוואס? זאגט ער ווייל די אלע משפטי התורה איז נישט געבויט אויף די שכל פון א מענטש, ס'איז נישט אזוי ווי די משפטים ביי גוים, ס'איז אלץ דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט משפטים וחוקים, און יעדע ערליכע בית דין וואס זעצט זיך פסק'נען, איז אלקים ניצב על דעת קל און דער אייבערשטער פירט ווי אזוי די פסק דין זאל אויסקומען, דער אייבערשטער די די קורא הדורות מראש האט אזוי אוועקגעשטעלט די אלע חוקי התורה אז ביי יעדע דין תורה פון מתן תורה ביז משיח העט קומען אויב די ערסט א ערליכע בית דין זאל פסק'ענען על פי דין התורה העט ארויסקומען אזוי ווי דער אייבערשטער וויל די פסק זאל אויסקומען, לאו דווקא וואס ביי די מעשה דא זענען זיי צוויי גערעכט. קען זיין דא ביי די מעשה דא איז נישט דער וואס איז באמת גערעכט העט ארויסקומען זכאי בדין, נאר וואס דען? ווייל די תוצאה פונעם דין תורה האט נישט צו טון מיט די מעשה דא און ס'האט נישט צו טון מיט די שכל פון די מענטש, דאס אלקים ניצב על דעת קל און דער אייבערשטער פירט ווי אזוי די דין תורה זאל זיך אויס זאל זיך אויסקאכן. באקאנט אז די דגל און נאך ספרים ברענגען צו פון בעל שם טוב אנהייב פרשת משפטים אז די זוהר הקדוש שטעלט צו די ענין פון גלגול צו אנהייב פרשת משפטים, וואס האט שייכות גלגול מיט אנהייב פרשת משפטים? זאגט ער ווייל אמאל אפילו מען פארשטייט נישט די פסק פונעם בית דין איז על פי גלגול, צו ס'איז אלס גלגול צו אלס צווייטע, די עיקר נקודה וואס ער זאגט מען דארף וויסן יעדעס מאל א מענטש האט א סכסוך מיט א צווייטן, מען דארף זיך בייגן דעם קאפ צו די פסק וואס די ערליכע בית דין וועט ארויסגעבן, און וויסן אז וואס די פסק איז, דאס איז וואס דער רצון השם איז, אפילו דער מענטש קוקט אויס אז ער איז אז ער וואס באמת מיינט ער אז ס'וואלט געדארפט זיין אנדערש, זאגט ער באמת א בפירוש'ע גמרא אין סנהדרין דף ז עמוד א', די גמרא זאגט דארטן, דאזיל מבי דינא א מענטש וואס קומט ארויס פון בית דין, און שקיל גלימא, מ'האט אים צוגענומען זיין בגד, ער האלט אז מ'האט נישט ריכטיג גע'פסק'נט, די גמרא ליזמר זמר ער זאל זינגען, פארוואס? ווייל דאס איז וואס דארף זיין, און אז דו וועסט דיך נישט יעצט לאזן וועסטו מארגן האבן שאדן ערגעץ אנדערש, סוף כל סוף וועט א מענטש נישט האבן קיין פעני וואס אים נישט באשערט, און וואס ער דארף האבן וועט ממילא אנקומען צו אים. טוט מען און מען פאלגט מען פאלגט מען די משפט התורה העט עס זיין דורך די בית דין העט עס זיין דורך דין תורה וויאזוי דער אייבערשטער וויל, און אז נישט העט זיך עס דרייען און עס העט אויסקומען אזוי ווי ער וויל. לגבי די דין, עס קומט צו א דין תורה און יעדער וויל דאך ארויסגיין זכאי, א איד האט מיר אמאל געפרעגט, האט א דין תורה מיט א צווייטן איד, די הלכה איז מען גייט צו ערליכן בית דין, צו ער קען מתפלל זיין אז ער זאל ארויסגיין זכאי בדין, צו ס'איז שייך אזא זאך תפילה אויף דעם, אדער ווער ס'איז גערעכט איז גערעכט ווער ס'איז נישט גערעכט איז נישט גערעכט, איז שייך תפילה אויף דעם אדער נישט. ס'איז דא פון ר' צדוק הכהן פון לובלין איז דא איינע פון זיינע ספרים אור זרוע לצדיק, דארטן בתוך הדברים זאגט ער קלאר אז ס'איז שייך תפילה אויף דעם און ער ברענגט א ראיה פון א אפענע גמרא אין מסכת מלקות, די גמרא אין מלקות דף יא רעדט די גמרא ארום אז א הורג נפש בשגגה דארף גיין אין גלות עד מות הכהן הגדול, וואס איז די כהן גדול שולדיג? זאגט די גמרא ער דארף ווען מתפלל אז עס זאל נישט געשען אזעלכע זאכן. האט דארט אין די גמרא אזא שאלה, ס'איז באמת א משנה האט די גמרא מסביר די משנה. די דין אז מ'גייט עד מות הכהן הגדול ווענדט זיך ווער ס'איז די כהן גדול בשעת די גמר דין, נישט בשעת די מעשה הרציחה איז פארגעקומען. זאגט דארט אין די גמרא, די הלכה שטייט אין די משנה, אויב בשעת די רציחה איז געווען איין כהן גדול, בינו לבינו פאר די גמר דין האט מען געשטעלט א צווייטן כהן גדול, איז די הלכה אז די הורג נפש בשגגה זיצט אין גלות ביז דער כהן גדול דער צווייטער וואס ווען בשעת די גמר דין. פרעגט די גמרא מאי הוה ליה למיעבד, וואס איז ער איז דאך נישט געווען בשעת די מעשה הרציחה, איז די לשון הגמרא איז היה לו לבקש רחמים שיגמר דינו לזכות, פרעגט ער וואס הייסט שיגמר דינו לזכות, וואס זאל ער ווייסן אז בית דין זאל פאלש פסק'נען, יענער באמת געווען א הורג נפש בשגגה, וואס איז די וואס איז די וואס זאגט די גמרא וואס דארף ער בעטן, ער דארף בעטן אז בית דין זאל פאלש פסק'נען? טא פון דעם זעט מען, יעדע זאך אויף די וועלט האט צוויי צדדים, אפילו א מענטש איז באמת באמת שולדיג, קען זיין א ערליכע בית דין ריכטיג פסק'נען להלכה, אמת'דיג, און עם כל זה זאל ארויסקומען זכאי, ווייל יעדע זאך אין די וועלט האט צוויי צדדים, יעדע זאך קען מען אנקוקן אויף צוויי צדדים, עס איז שייך ס'זאל זיין א אמת'ע בית דין ריכטיג פסק'נען און ס'זאל אויסקומען לזכות. זעט מען אז תפילה העלפט אויף דעם. און ער ברענגט נאך א ראיה, די גמרא אין ברכות דף ז האט די גמרא א גאנצע אריכות אז ס'איז דא אזא זאך א מענטש וואס איז שעה משחקת לו, האט א גוטן מזל. זאגט דארטן די גמרא איינער וואס איז שעה משחקת לו ולא עוד זאגט די גמרא אלא שזוכה בדין, די גמרא ברענגט א פסוק מרום משפטיך מנגדו, וואס הייסט ער איז זוכה בדין? בית דין פסק'נט פאלש? ניין, דאס דא אזא זאך, צו דורך תפילה צו דורך א גוטן מזל, אז א מענטש איז זוכה בדין. אינטערעסאנט איז די חפץ חיים אין זיין איינע פון זיינע ספרים אין הגהה אונטן ממש אין צוויי שורות זאגט ממש די זעלבע זאך ווי רב צדוק און ער ברענגט ביידע ראיות זייער בקיצור ברענגט ער ביידע ראיות און די חפץ חיים שרייבט דארט אין די לשון זאגט עס איז כמה פעמים דא אז אפילו איין מענטש איז גערעכט און מן השמים פירט מען אזוי צו אז די צווייטער זאל ארויסגיין זכאי בדין צי דורך מזל זאגט דער חפץ חיים, צי דורך תפילה, צי מן השמים איז דא אנדערע חשבונות אז זיין געלט דארף אנקומען צו אים האט פריער דערמאנט צו אלס א ענין פון א גלגול צו אנדערע זאכן, באמת מען זעט אזוי אין די גמרא סוף מסכת תענית דף כט, די גמרא רעדט ארום פון משנכנס אדר מרבין בשמחה משנכנס אב ממעטין בשמחה, זאגט די גמרא אז א מענטש האט א דין מיט א גוי, איז אדר זאל מען זען יא צו גיין לדין, און אב נישט, די חודש אב נישט, פארוואס? ווייל אדר האט מען א גוטן מזל און נאך חודש אב האט מען נישט קיין גוטן מזל, זעט מען פון די גמרא אז די תוצאה פון א דין קען זיין ס'איז תלוי צו תפילה צו מזל צו אנדערע חשבונות, ס'האט נישט צו טון אייביג ווער ס'איז גערעכט. פון די אנדערע זייט אבער דארף מען צולייגן אז אמאל ווען א מענטש ווייסט טאקע באמת ביי זיך אז ער איז נישט גערעכט, און ער גייט ער פארלייגט תפילות צו אנדערע זאכן, כוחות, סגולות וכדומה, צו רוחניות'דיגע אפילו רוחניות'דיגע כוחות, נישט אייביג קומט מען גוט אן צום סוף. ס'איז דא א מורא'דיגע אסטראווצער וואס איז כדאי נאכזאגן דעם גאנצן זאך וואס ער זאגט. די גמרא אין ברכות דף סג עמוד א', ווען מ'איז ס'איז לויט די גירסא אין עין יעקב, איז דא צוויי גרסאות, אבער לויט די גירסא פון עין יעקב זאגט דארטן די גמרא אזוי, אז א תפילה האט א כח אפילו לדבר עבירה. אזוי זאגט די גמרא. א מענטש דאווענט אז עבירה זאל אים געלונגען, האט די תפילה א כח. די גמרא דארט אמר רב פפא, היינו דאמרי אינשי, גנבא, א גנב, אפום מחתרתא, ווען ער שטייט במחתרת, אם במחתרת ימצא גנב, ער שטייט ביי מחתרת, ער וויל גיין גנב'נען פון איינעם, רחמנא קרי, ער דאווענט צום אייבערשטן די גניבה זאל אים געלונגען, און מ'איז מקבל זיין תפילה בשמים, מען נעמט אן זיין תפילה, ער האט א גוטן תפילה געדאווענט אז די גניבה זאל אים געלונגען, און מען נעמט אים עס אן, אזוי זאגט דארטן די גמרא. זאגט ער וואס איז פשט דערין? וואס הייסט א גנב גנב? ער וויל גנב'ענען? ער בעט אז די עבירה זאל אים מצליח זיין? זאגט ער די גמרא זאגט אין סנהדרין דף קג רעדט דארט די גמרא לגבי מנשה, זאגט די גמרא אמר רבי שמעון בר יוחאי מאי דכתיב ויתפלל אליו מנשה האט געדאווענט צום אייבערשטן ויעתר לו, דער אייבערשטער האט אנגענומען זיין תפילה, וישמע תחינתו, דער אייבערשטער האט אים אויסגעהערט, דרש'נט די גמרא א לשון פון ויחתר, א לשון פון מחתרת פון אונטערגראבן, מלמד זאגט די גמרא שעשה לו הקדוש ברוך הוא כמין מחתרת ברקיע, דער אייבערשטער האט געמאכט א ספעציעלע שביל אזוי ווי מען גראבט אונטער א הייל האט דער אייבערשטער געמאכט פאר מנשה כדי לקבלו בתשובה מפני מידת הדין. זאגט די אסטראווצער, אין הימל איז דא די שערי שמים ווי אלע תפילות גייען ארויף, ס'איז דא א מחתרת וואס דארטן די תפילות וואס קען באמת נישט נתקבל ווערן בשערי שמים, שכוח, גייען דארטן אריין, זאגט ער א גנב וואס דאווענט אז די עבירה זאל אים געלונגען, איז זיינע תפילות גייען דארטן אדורך די מחתרת וואס מנשה האט דארטן חוטא געווען ברקיע, אזוי זאגט די אסטראווצער, ס'גייט דארטן דורך, ס'דא א מקום פאר דעם אויך, ס'דא די געהעריגע די שערי שמים ווי אלע תפילות גייען אריין, און ס'דא די מחתרת, זאגט ער דארט איז נישט דא די מידת הדין וואס גייט געווענליך. וואס איז די נקודה? וואס ברענגט עס ארויס? תפילה האט א מורא'דיגן כח, האט א מורא'דיגן כח חוץ פון אפילו כלפי שמיא מהנה. נישט אייביג אבער ווען א מענטש פארלייגט אפילו רוחניות'דיגע כוחות צו תפילה צו אנדערע סגולות וואס א מענטש טוט, א זאך וואס ער איז באמת נישט גערעכט, צו ווען עס קומט בין אדם לחבירו, מיינט אז סוף כל סוף וועט זיך אים עס לוינען. יעצט אויף די מינוט האט זיין תפילה אויפגעטון, אבער אמאל קען זיין באמת ס'איז נישט לטובתו ס'איז לרעתו. די חידא אויף א פלאץ זאגט אז יעדעס מאל א מענטש דאווענט זאל ער צו נאכדעם זאגן והטוב בעיניך עשה, ווייל אמאל קען זיין א מענטש פארלייגט כוחות מיט תפילה, וואס באמת איז עס נישט לטובתו, אזוי ווי דא א מענטש פארלייגט כוחות ער זאל מנצח זיין א צווייטן, און באמת איז ער נישט גערעכט, די געלט קומט זיך נישט פאר אים, איז דא אמאל אזא מציאות א תפילה זאל העלפן, אבער ס'איז נישט לטובתו, און פאר דעם דארף מען נאך יעדע תפילה זאגן והטוב בעיניך עשה, אז דער אייבערשטער זאל טון וואס דער אייבערשטער ווייסט וואס איז גוט פאר די מענטש, און סוף כל סוף זאל, אויב חלילה די תפילה איז נישט לטובתו, זאל עס, זאל מען עס נישט אננעמען, אבער וואס איז נוגע פאר אונז וואס מען רעדט דא, דעם ענין דא, אז לאו דווקא אז אמאל א מענטש קען מתפלל זיין ווען ס'איז נוגע א דין תורה, און לאו דווקא טאקע אז ס'איז גערעכט טאקע אמאל מכח זיין תפילה קען ער מנצח זיין די דין תורה, אבער ס'איז לאו דווקא אז ס'איז טאקע אזוי אזוי ווי טאקע די דין תורה האט גע'פסק'נט. צוריק צו וואס מ'האט אנגעהויבן, אוודאי אבער דארף מען זיך. מכניע זיין, ווייל נאך אלעם איז דאס מן השמים, אזוי האט מען באשערט מן השמים, אזוי אזוי דארף אזוי דארף די פסק ארויסגיין. כ'וועל מיך דא אפשטעלן א מינוט, דער וואס מ'האט דא דערמאנט דעם אסטראווצער וואס ער זאגט אז ס'איז דא אמאל א זאך א גנבא אפום מחתרתא רחמנא קרא מתפלל אז די גניבה זאל אים געלונגען. ס'איז געווען דא אין אמעריקא א איד ר' אברהם שפירא, איז געווען א ברודער פון ר' מאיר שפירא דער לובלינער רב, ער געוואוינט יונגערהייט אין די שטאט שאץ, דארט אין שאץ האט געוואוינט די רעבעצן, זי איז געווען א טאכטער פון ר' מאיר'ל פרעמישלאנער, ר' איר מאן האט געהייסן ר' יואל שאצער האט זי געהייסן, זי איז געווען א גרויסע פועל ישועות געווען, מען פלעגט קומען צו פארן ביי איר און מען האט געווען ביי איר גרויסע ישועות. האט ער פארציילט ר' אברהם שפירא א מעשה וואס נאר ער האט מיטגעהאלטן, ס'איז אמאל געווען די אהבת ישראל איז אמאל געווען דארט אין די שטאט שאץ, ער האט געהאט א ברודער ר' משה וואס האט געוואוינט דארטן, און זיין ברודער ר' משה דעם אהבת ישראל'ס ברודער איז זיך עפעס נישט אזוי גוט אויסגעקומען מיט די שאצער רעבעצן, און ער האט איר דאך געוואלט גיין באזוכן, געווען א בת גדולים ר' מאיר פרעמישלאנער'ס א טאכטער א אשת חבר, איר מאן האט שוין נישט געלעבט דער ר' יואל שאצער, און ער האט געוואלט איר גיין באזוכן, ער האט נישט געוואלט אז קיינער זאל וויסן ער גייט איר באזוכן, האט ער אמאל געטראפן דעם רבי אברהם שפירא געווען א יונגל געווען, ער האט בעט אים, קום מיט מיר, זאג נישט אויס פאר קיינעם, לאמיר גיין צו די שאצער רעבעצן, ווייז מיר וואו זי וואוינט, און נאר ער איז מיט געווען ביי דעם באזוך, גאר א שיינע באזוך געווען, בתוך הדברים האט די אהבת ישראל געפרעגט, איך וויל אייך עפעס פרעגן, פון וואו נעמט איר דעם כח צו מאכן אזוי, זיין א פועל ישועות, א אידענע האט נישט קיין כח התורה, פון וואו נעמט איר דעם כח, לאמיר, זאגטס מיר פון וואו נעמט איר דעם כח? האט זי זיך אנגערופן, וויזשניצער רבי, כ'נעם עס פון לייבעלע גנב. נישט פארשטאנען ווער איז דאס לייבעלע גנב וואס דורך דעם קען זי זיין א פועל ישועות? זאגט זי יא יא וויזשניצער רבי אזוי ווי איר הערט איך נעם מיין כח צו זיין א פועל ישועות פאר אידן פון לייבעלע גנב. די ווער דאס לייבעלע גנב האט איר געגעבן דעם כח האט זי געזאגט אזוי אין פרעמישלאן ביי איר הייליגען טאטען ביי ר' מאיר'ל פלעגט זיין די סדר א מוצאי יום קדוש איז די גאנצע שטאט און אלע געסט יעדער איז דורך געגאנגען זיך געווינטשן א גוט יאר זאגט עס ס'איז געווען דארטן אין שטאט א איד וואס ער איז געווען ליידער דאס איז געווען זיין גע זיין ארבעט איז געווען איז געווען א גנב, און נישט נאר ער איז געווען א גנב, ס'פלעגט אפילו זיין אז די עשירים פלעגן אים באצאלן חודש'ליך געלט אז פון זיי זאל גארנישט פעלן, אז מ'האט נישט איינגעצאלט אמאל די חודש געלט האט מען האט מען באקומען נאכדעם א א דערמאנונג אז מ'דארף באצאלן, און מ'האט אים גערופן על שם זיין אומנות אזוי האט מען אים גערופן לייבעלע גנב. זאגט ער, איז געווען אמאל מוצאי יום קדוש, ער איז געשטאנען אין די זייט, זי, די ר' מאיר פרעמישלאנער'ס טאכטער, די שאצער רעבעצין, געשטאנען אין די זייט און צוגעקוקט, די גאנצע עולם איז דורכגעגאנגען א שורה, זיך ווינטשן, ער האט אויך געוואלט צוגיין, מ'האט דאך פארשטאנען, ר' מאיר'ל האט דאך אים נישט געגעבן קיין ברכות, וואס זאל ער אים געבן, אז די גניבה זאל אים געלונגען? אינמיטן ר' מאיר'ל האט פארמאכט די אויגן, אזוי איז ער געשטאנען און געווינטשן אידן מיט פארמאכטע אויגן, האט ער געטראכט ס'איז א שעת הכושר, ר' מאיר'ל האט פארמאכט אויגן, ער געבט א גיי אריין צווישן עולם, און גייט צו ר' מאיר'ל האט געהאט אפענע רוח הקודש, מ'האט גארנישט געדארפט, און ר' מאיר'ל מיט פארמאכטע אויגן הייבט אן צו שרייען אויף אים, דו דו גנב וואס דו ביסט, נישט גענוג דו גנב'סט אידן פאר א גאנץ יאר, ווילסטו מאיר'ל אויך בא'גנב'ענען? ער האט זיך נישט פארלוירן דער לייבעלע גנב, ער זאגט, רבי, חס ושלום, דער רבי מיינט איך האב שוין אמאל בא'גנב'עט א איד וואס איז אים נישט געווען באשערט קיין שאדן? איך קיינמאל נישט געווען אזא זאך, איך גנב'ע נאר פון אזעלכע מענטשן וואס איז באשערט א שאדן, איך וויל דער רבי זאל מיר ווינטשן אז וועם ס'איז ממילא באשערט א שאדן זאל עס שוין געשען דורך מיר. זאל איך האבן די ריווח דערפון. ר' מאיר'ל האט זיך צעשמייכלט און ר' מאיר'ל האט אים געגעבן א ברכה. האט זי געזאגט, איך בין צוגעגאנגען צו מיין טאטן, איך האב געזאגט פאר מיין טאטן, אויב אזוי וויל איך אויך בעטן אזא ברכה, א איד וואס איז באשערט א ישועה זאל עס געשען דורך מיר, זאל האבן די ישועה דורך מיר. מיין טאטע האט מיר עס אנגעווינטשן, זאגט ער, פון דעם האט זי גענומען דעם כח צו זיין אזא פועל ישועה, איר טאטע האט איר געגעבן דעם כח, אז וועם ס'איז באשערט א ישועה זאל עס. זאל עס קומען דורך איר. די מקור דערפון איז דער וואס מ'האט דערמאנט דעם ענין דעם גנב אפילו אפום דמח אפילו אפום מחתרתא רחמנא קרא. יעצט לאמיר צוריק קומען צו וואס מ'האט אנגעהויבן, די ענינים פון בין אדם לחבירו בפרטות לגבי דיני ממונות, וואס מ'האט פריער אנגעהויבן מיט דעם אז דאס האט גורם געווען דעם חורבן בית המקדש און אין דעם תלוי און דאס מתקן זיין אין דעם איז תלוי די גאולה. איז דא א מורא'דיגע יערות דבש ר' יונתן אין חלק א' פון דרוש ה', זאגט ר' יונתן דארטן, ער שרייט געוואלד, זאגט ער כ'האב שוין אסאך מאל געזאגט, אזוי זאגט ר' יונתן, אמרתי פעמים רבות, זאגט ער א איד זאל גיין פרעגן א דיין א שאלה, ער האט א שאלה אויף טריפות, אויף חמץ אום פסח, און דער דיין פסק'נט אים ניין, ס'איז אלעס טריפה, ער קען האבן א גרויסן שאדן, ער וועט נישט האבן קיין שום טענות אויפן דיין, ער וועט אננעמען, ער וועט אלעס אוועקווארפן. טייל האבן א דין תורה אויף א קליינע סכום געלט, און דער דיין זאל אים נישט געבן גערעכט אויף א קליינע סכום געלט, און ער וועט זיין טון מלא טענות אויפן דיין, ער וועט זיך צוקריגן מיטן דיין, ער וועט בלייבן א שונא פארן דיין. זאגט ער, וואס איז די נפקא מינה? זאגט ר' יונתן, דא דער דיין, דער זעלבער דיין זאל דיר פסק'ענען א גרויסע שאדן, האסטו נישט קיין פראבלעם דערמיט, און דא א קלייניקייט, א סכום קטן, און ער וועט האבן טענות אויפן דיין. זאגט ער, ווייל אז ס'גייט לאיבוד, זאגט ער, מ'רעדט פון ערליכע אידן. זאגט ער די לשון רבי יונה זאגט ער ער לויבט דעם אייבערשטן ער מברך פארן אות התורה דאס איז פאר דעם זעמיר אונז אידן דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה. טא ווען ס'קומט אבער פאר א צווייטן דארט מישט זיך שוין אריין די קנאה מיט די שנאה דבין אדם לחבירו דעמאלטס קען ער שוין נישט פאלגן דעם דיין. זאגט רבי יונתן רבי יונתן זאגט כ'האב אסאך מאל געזאגט אז דאס איז די נפקא מינה ווען מ'פרעגט א שאלה א דיין איסור והיתר און אפילו מ'האט א גרויסן שאדן העט מען גרייט זיין עס מקבל צו זיין און ווען ס'קומט צו א דין תורה איז אפילו א קלייניקייט וויל מען נישט אננעמען. די חתם סופר אין די דרשות אויף ז' אב כידוע די חתם סופר פלעגט זאגן יעדעס יאר א דרשה פאר תשעה באב איז זייער אסאך מאל אין די דרשות ארבעט ער שטארק ארום מיט דעם מאמר חזל די גמרא אין בבא מציעא דף ל' לא חרבה ירושלים אלא מפני שהעמידו דיניהם על דין תורה און די גמרא זאגט דארטן וואס איז די פראבלעם דין תורה איז דאך גוט מען האט נישט געטון לפנים משורת הדין זאגט די חתם סופר פאר וועם דען איז א דין תורה געמאכט געווארן? פאר דעם איז דאך דא א שולחן ערוך, דא א דין תורה. אויב טאר מען נישט טון על פי דין תורה, דאס האט געברענגט דעם חורבן בית המקדש, נו פארוואס איז דא א שולחן ערוך? פארוואס איז דא א חושן משפט? וואס איז די פראבלעם? לא חרבה ירושלים שהעמידו דבריהם על דין תורה נישט לפנים משורת הדין, פאר וועם דען איז די דין תורה געמאכט געווארן? פאר גוים? זאגט דער חתם סופר א מורא'דיגן תירוץ, זאגט ער, אלע משפטי התורה וואס דער אייבערשטער האט מייסד געווען, זעט מען ס'איז געבויט אויף חזקות, חזקה אין אדם מת בפני בעל חובו, חזקה אין טבלים כיש לו, זאגט ער, אלע חזקות איז נאר געבויט ווען מענטשן זענען טאקע ארנטליך ביושר, ס'איז נישט דא קיין שנאת חינם צווישן איינעם און צווייטן, מ'גייט מיטן אמת, יעדער טענה'ט וואס ער האלט אז טאקע אמת, איז געבויט די אלע חזקות און לפי די געבויט חושן משפט. זאגט דער חתם סופר ליידער ווען מענטשן פירן זיך נישט אויף ווי ס'דארף צו זיין איז דא שנאת חינם און מ'וויל נאר אויספירן וואס מ'האלט אז מ'וויל אויספירן און ווייזן פאר יענעם און מ'לאזט זיך אריין אין נצחון, זאגט ער איז נישט דא קיין שום חזקות נישט דא קיין חזקה אין טבלים כיש לו, נישט דא קיין חזקה אין אדם מת. אויף א אנדער פלאץ זאגט דער חתם סופר ליידער היינט אלע חזקות איז בטל געווארן, די איינציגסטע חזקה וואס איז געבליבן איז חזקה אין אדם פורע תוך זמנו, חוץ די חזקה זאגט דער חתם סופר איז אלעס בטל געווארן, מילא זאגט דער חתם סופר אוודאי איז דא הלכות פון א דין תורה, און ווען מענטשן זענען טאקע באמת בצדק וביושר אן קיין שנאת חינם, אוודאי דארף מען גיין על פי דין יקוב הדין את ההר, און נישט דארף מען נישט, איז נישט דא קיין חיוב צו גיין פון לפנים משורת הדין, זאגט ער ליידער אבער אז מען איז אין אזא מצב אז די שנאת חינם איז נאך פאר אלעם, איז ווען מען קומט צו דין תורה איז מען שוין אזוי פארדרייט אז מען טענה'ט שוין נישט אמת, נישט אויף דעם איז די דין תורה איז געבויט געווארן. זאגט ער קען נישט ארויסקומען קיין אמת'ע פסק דארט מוז שוין זיין לפנים משורת הדין, זאגט דער חתם סופר פאר דעם איז מיושב די ביידע מאמרי חזל, דא זעט מען אין יומא אז בית המקדש חרב געווארן וועגן שנאת חינם, און אין בבא מציעא אז וועגן לא שהעמידו דבריהם ביי דין תורה נישט קיין נישט קיין לפנים משורת הדין, זאגט דער חתם סופר דאס גייט צוזאמען, ווייל אויב זאל נישט זיין קיין שנאת חינם דארף מען גיין על פי דין תורה, יקוב הדין את ההר. ליידער אז ס'הייבט זיך אן ס'דא שנאת חינם ווען מ'קומט צו דין תורה איז מען שוין אזוי מ'טענה'ט שוין נישט דעם אמת שוין נישט דא קיין שום חזקות, טא נישט אויף דעם איז געבויט די דין התורה, ממילא קען מען שוין נישט גיין על פי דין תורה, לא חרבה ירושלים שהעמידו דבריהם על דין תורה. ממש דער וואס די חתם סופר זאגט אין עצי חיות, זאגט מען די ברוך טעם האט אמאל געזאגט פאר איינער פון זיינע תלמידים, ער קומען נעמען שימוש פון אים, און די ברוך טעם האט אים פירט גאנץ ד' חלקי שולחן ערוך. שפעטער איז ער געווארן א רב אין א שטאט און האט זיך געטראפן מיט זיין רבי מיטן ברוך טעם, פרעגט אים די ברוך טעם נו, קענסט שוין אלע ד' חלקי שולחן ערוך? יא, איך האב זיך געפירט ביים רעבן. פרעגט אים די ברוך טעם, און די פיפטע חלק שולחן ערוך קענסטו אויך? פרעגט דער תלמיד רבי וואס איז די פיפטע חלק? זאגט ער, עס איז דא פיר חלקים דאס איז די הלכות, און די פיפטע חלק איז א מימרא ביי מענטשן ווי זיך אומצוגיין מיט מענטשן. זאגט דער רבי, איך האב מיך אויסגעלערנט א זעקסטע חלק אויך, פרעגט אים ברוך טעם וואס איז די זעקסטע חלק, אזוי זיך אומצוגיין מיט אוממענטשן, ס'איז דא א פיפטע חלק איז דא א זעקסטע חלק, ס'איז בעצם וואס די חתם סופר זאגט, ס'איז נאר מלבש געווען אין א מליצה, טייטש די חתם סופר זאגט דער דין התורה איז געבויט אלץ ווען ס'איז נישט דא קיין שנאת חינם, מען פירט זיך אויף בצדק וביושר, מען קומט צום בית דין און מען טענה'ט די אמת'ע טענות, אז ס'הייבט זיך אן פאר די דין תורה שנאת חינם וועט ער אויף דעם איז נישט געבויט קיין דין תורה קען נישט ארויסקומען קיין אמת'ע קיין אמת'ע פסק. אויף א אנדערע פלאץ זאגט דער חתם סופר, ממש נוקב ויורד, בדומה לזה זאגט דער רבי יונתן אויך אין יערות דבש, ס'איז א דרשה וואס דער חתם סופר האט געזאגט פאר ראש השנה, און דער חתם סופר שטעלט זיך אויף א גמרא אין ראש השנה, ממש א פחד נאכצוזאגן. ער זאגט אזוי, די גמרא פרעגט אין ראש השנה דף י"ז, שטייט די לשון הפסוק צדיק השם בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו, פרעגט די גמרא צדיק מיינט דאך בצדק, בדין. חסיד מיינט דאך לפנים משורת הדין, פרעגט די גמרא ס'איז דאך א סתירה, דער אייבערשטער ווען ער איז דן א מענטש גייט ער צדיק, ער איז דן בדין, אדער ער גייט חסיד ער איז דן לפנים משורת הדין. זאגט די גמרא די לשון בתחילה צדיק און נאכדעם חסיד, פרעגט דער חתם סופר וואס איז אלע אויפן פלאץ דארטן, רשי מיט אלע מפרשי גמרא מוטשענען זיך זייער וואס מיינט די גמרא צו ענטפערן קודם צדיק און נאך חסיד, דער אייבערשטער איז דן א מענטש בצדק אדער לפנים משורת הדין. זאגט דער חתם סופר אזוי. די גמרא זאגט דארטן איינער וואס איז מעביר על מידותיו מידה כנגד מידה מעבירין לו כל פשעיו, און ער זאגט א מורא'דיגע לשון, ער זאגט אזוי, והשתא אומר אני, אזוי זאגט דער חתם סופר, ברוח קדשו, והשתא אומר אני, זאגט ער יעדעס מאל מ'איז דן א מענטש אויבן אין הימל, צוטיילט מען די דין אויף צוויי, קודם די ערשטע זאך איז מען אים דן וויאזוי האט ער זיך אויפגעפירט בין אדם לחבירו, אלץ וויאזוי ער איז אומגעגאנגען מיט מענטשן, וויאזוי ער האט זיך אויפגעפירט אלץ בין אדם לחבירו וואס איז נוגע דיני ממונות וכדומה, און די ערשטע דין זאגט ער איז מען דן בצדק, דארט גייט נישט גארנישט קיין לפנים משורת הדין, און וויאזוי די אויסגאנג פונעם ערשטן דין איז, אזוי איז מען דן נאכדעם די צווייטע דין ווען מען נעמט אפיר אלע מעשים פון די מענטשן אלץ וואס ער האט געטון. זאגט ער אזוי, די ערשטע דין, בין אדם לחבירו, אויב ס'איז אויסגעגאנגען אז דער מענטש האט נוהג געווען לפנים משורת הדין ווען ס'איז נוגע געווען בין אדם לחבירו דיני ממונות, דעמאלטס גייט מען דעם צווייטן דין, אלעס וואס דער מענטש האט געטון, אלע זיינע מעשים, מצוות און מעשים טובים, תורה, אלעס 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 וואס איז נוגע דעם מענטש, און דעמאלטס גייט דער אייבערשטער מיט אים אויך לפנים משורת הדין, ווייל היות ער האט נוהג געווען בין אדם לחבירו לפנים משורת הדין, ביים צווייטן דין איז מען אים אויך דן לפנים משורת הדין. אויב אבער די ערשטע דין זאגט ער עס קען זיין אפילו איינער זאל זיין א צדיק, אבער אויב ער האט זיך נישט נוהג געווען לפנים משורת הדין, ער איז נישט געווען נאכגעבעדיג ווען ס'געווען נוגע בין אדם לחבירו, עט די צווייטע דין אויך זיין אזוי אויף דעם אופן. זאגט ער, די גמרא זאגט אין עבודה זרה, די גמרא רעדט דארט לגבי נח, זאגט די גמרא די לשון דרכיו, זאגט די גמרא פאסט אויף בין אדם לחבירו, זאגט ער גייט אזוי, איז דא יעדע מענטש האט צוויי דינים, קודם איז צדיק השם בכל דרכיו, דרכיו גייט ארויף בין אדם לחבירו, דארטן איז א משפט בצדק, דער אייבערשטער לאזט נישט דארטן נאך גארנישט, דארט גייט נישט קיין לפנים משורת הדין עס גייט בצדק, דאס איז די ערשטע דין וואס מ'איז אים דן וויאזוי ער איז געווען בין אדם לחבירו, אויב פונעם ערשטן דין איז דער מענטש ארויסגעגאנגען זכאי אז ער האט זיך נוהג געווען לפנים משורת הדין, דעמאלטס איז וחסיד בכל מעשיו, דעמאלטס איז אלע אנדערע מעשים איז דער אייבערשטער וחסיד, דעמאלטס גייט מען צו מיט אים לפנים משורת הדין. לגבי די דין וואס די מ'האט דערמאנט אז די חתם סופר זאגט אז פאר מ'גייט צו צו א דין תורה קודם דארף מען זאגן דעם אמת און נאר אויף דעם איז געבויט די דיני התורה, און אז מ'הייבט נישט אן, מ'טענה'ט נישט דעם אמת, אלעס געבויט אויף שנאת חינם אויף נצחון זאגט ער קען נישט ארויסגיין קיין אמת'ע קיין אמת'ע פסק. ס'דא זייער א טייער ווארט פון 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 רבי יעקב יוסף פון אוסטראה, די גמרא האלט אין איין זאגן אין סדר נזיקין ווען ס'לאזט זיך אויס עפעס א שאלה און מ'ווייסט נישט וואס די הלכה העט זיין, יהא מונח עד שיבא אליהו. איינער טענה'ט שניים שהפקידו, דער זאגט כ'האב געגעבן צוויי מנה, דער זאגט כ'האב געגעבן צוויי מנה, און באמת איינער געגעבן א מנה איינער געגעבן צוויי, יהא מונח עד שיבא אליהו. פרעגט ער וואס וועט זיין גוט ווען אליהו הנביא וועט קומען? אליהו הנביא איז נאר עד אחד, ער קען נישט, תורה לא בשמים היא. זאגן בנביאות מיט רוח הקודש אז ער זאגט שקר און ער זאגט אמת, קען נישט אליהו הנביא טון. קען מען דאך היינט אויך פסק'נען על פי רוח הקודש, תורה לא בשמים היא. אליהו הנביא זאל מעיד זיין ווער ס'איז גערעכט, ער נאר עד אחד. פרעגט ער, און וואס וועט אליהו הנביא בעסער מאכן? זאגט ער, שטייט אין ספרים, די לשון המשנה אין מסכת עדיות איז, סוף מסכת עדיות, אין אליהו בא לטמא ולטהר לקרב ולרחק, נאר וואדען, לרחק המקורבים בזרוע, ולקרב המרוחקים בזרוע, זאגט ער, וועמען גייט ער דא מקרב זיין, די וואס זענען מרוחק, און מרחק זיין די וואס זענען קרוב, פון וואס רעדט מען דא? זאגט ער, די זאך שטייט נאך, שטייט שטייט פון פריערדיגע, זאגט ער, די אותיות וואס איז די מערסטע מרוחק פון אלע ווערטער איז די ווארט אמת, א' איז די ערשטע אות, מ' איז די מיטלסטע, ת' איז די לעצטע אות. ס'איז נישט שייך מער אויסצושפרייטן א ווארט ווי די ווארט אמת. די ערשטע, די לעצטע און די מיטלסטע. די ווארט וואס איז די מערסטע קרוב איינס צום צווייטן איז די ווארט שקר. ק' ר' ש', דריי אותיות איינס לעבן צווייטן. זאגט ער אליהו הנביא וועט קומען עט איין זאך טון, ס'עט אראפקומען א אור פון אמת אויף די וועלט, עט מרחק זיין די מקורבים, די ווארט שקר עט ער מרחק זיין, און מקרב זיין המרוחקים, די אמת וואס יעצט איז רחוק עט ער מקרב זיין. זאגט ער, די וואס די גמרא יהא מונח עד שיבא אליהו מיינט נישט אליהו הנביא וועט אויספסק'נען, יעדער וועט דעמאלטס זאגן דעם אמת. זאגט ער, די גאנצע אלף פארוואס בלייבט א דין תורה שטיין? ווייל איינער טענה'ט שקר, ווען יעדער זאגט אמת איז דאך נישט קיין שאלה. זאגט ער יהא מונח עד שיבא אליהו, וואס האט אליהו הנביא טון? אליהו וועט קומען איין זאך, ער וועט אראפברענגען א אור פון אמת אויף די וועלט, ממילא וועט ער אראפברענגען אור פון אמת אויף די וועלט, וועט ווערן אויס מיט אלע די שאלות, אויס מיט די תורה, דאס איז פשט פון יהא מונח עד שיבא אליהו. שינאווער רב האט אמאל געזאגט. ס'איז כידוע, בשעת צאנזער רב איז נסתלק געווארן, כ"ה ניסן תרל"ו. איז איינער פון צאנז רב'ס קינדער, רבי אהרן דער קרייזער רב, ער איז געווען דער ממלא מקום פון צאנז רב, ער איז געווען דארטן רב אין שטאט, איז געקומען צו די לוויה געקייטלט מיט פאליציי פון תפיסה. די מעשה איז געווען אז ס'איז געווען א האלב יאר פארדעם איז געווען א דין תורה ביי קרייזער רב, ס'איז געווען א איד דארט אין יענע געגנט האט געהייסן יוסף הכהן וואס האט געהאט געשווערצט די גרעניץ סחורה, ער האט געהאט דורך געשווערצט סחורה, מען האט אים געכאפט און די פראבלעם איז געווען מען האט געדארפט באצאלן שטייער פאר דעם, א גרויסע געלט שטראף, און מען האט אים דארטן גענומען אין בית המשפט האט ער אנגעלייגט אז די סחורה איז נישט זיינס ס'איז א צווייטנס, אזוי האט ער אנגעלייגט. שוין, און די שטאט די רעגירונג האט מחייב געווען דעם צווייטן. נאכדעם איז געווארן א דין תורה פון יענעם וועם מען האט אנגעלייגט די שאדן מיט דעם יוסף, ווער ס'דארף טאקע באמת צאלן די שאדן וואס דא איז געווען אז מען האט געשווערצט די סחורה. דער דין תורה איז געווען ביים שטאטס רב, ער דער קרייז רב, ער איז געווען דארטן דער רב וואס האט גע'פסק'נט אלע דין תורות, ביי אים מיט זיין בית דין, און זיי האבן דעם יוסף האבן זיי מחייב געווען. און ער האט נישט געוואלט פאלגן, האבן זיי געטון ווי די הלכה איז, הלכה אין יורה דעה, סימן של"ד, איינער וואס פאלגט נישט קיין בית דין, א פסק בית דין, דארף מען אים אריינלייגן אין שמתא, האט ער מחרים געווען. איז ער געגאנגען ער האט אריינגעגעבן א אנקלאגע א מסירה קעגן די בית דין ווייל ס'איז געווען קעגן די געזעץ דארטן, על פי די פוילישע חוק האט מען נישט געמעגט אריינלייגן איינעם אין חרם, און ס'האט זיך אנגעהויבן צו רודערן איבער דעם, למעשה ס'האט זיך אויפגעהאלטן, און וואס איז געשען איז אז פסח, ס'איז געקומען יענעם לעצטן פסח פון תרל"ו, ער איז געווען א כהן ער האט געוואלט דוכענען די ראשי קהילה האבן נישט געלאזט דוכענען ווייל ביסט אין חרם קענסט נישט דוכענען איז ער געגאנגען ער האט געגעבן א אנקלאגע דארטן און אויף פסח האט מען ארעסטירט קרייזער רב ער איז געווען דער ראש בית דין מיט זיין גאנצן בית דין מיט א חלק פון די ראשי קהילה און קרייזער רב איז געזיצן פאר זעקס וואכן איז ער געזיצן אין תפיסה צאנז רב איז נסתלק געווארן צוויי טעג נאך פסח כ"ה ניסן וואס דערמאנט איז ער געקומען צו די לוויה מיט פאליציי מען האט אים ארויסגעלאזט נאר פאר די לוויה און ער איז נאכדעם צוריק אריינגעגאנגען אין תפיסה. מען האט געהאט נאך בחייו פון צאנז רב האט מען נאך געהאט מזכיר געווען פאר צאנז רב האט צאנז רב געזאגט דעם וואס מען האט אים געזאגט אז ס'איז א חילול השם א רב זיצט אין תפיסה צאנז רב געזאגט דאס איז א חילול השם זאגט ער יוסף הצדיק איז אויך געזיצן אין תפיסה ר' סרולטש האט ער געמיינט דעם ריזשינער אזוי האט צאנז רב געזאגט ר' סרולטש איז אויך געזיצן אין תפיסה זאגט א חילול השם איז אז מען פארגעסט דא א באשעפער אויף די וועלט אז א רב פסק'נט א אמת'ע פסק און ער מקיים דעם לא תגורו מפני איש און ער זיצט פאר דעם אין תפיסה האט צאנז רב דאס איז נישט קיין חילול השם. פנים האט שינאווער רב געזאגט אז די מעשה פון קרייז רב געווען א מורא'דיגע טובה פאר אלע דיינים, ער זאגט ס'איז דאך דא הלכה אז א איד וואס פאלגט נישט קיין דין תורה דארף מען טון מיט אים וואס מ'דארף טון, מ'האט דערמאנט שטייט אין יורה דעה אין סימן של"ד וואס מ'דארף טון, ליידער זעט מען דאך אז די דיינים טוען נישט אזוי, ס'איז באמת א קטרוג אויף די דיינים, דער נאכדעם וואס ס'איז איינמאל געווען א מעשה מ'האט איינגעזעצט א רב מיט זיין בית דין איז אראפגעגאנגען די קטרוג פון אלע דיינים, ווייל די לעצטע סעיף אין יורה דעה דארט אין סימן של"ד סעיף מ"ח זאגט דארטן די מחבר אז אויב דורך דעם וואס מ'עט טוהן וואס מ'דארף טוהן עט זיין א גזירת די לשון המחבר איז עט זיין א עונש, אין חייבים ליכנס בסכנת העונש, האט שינאווער געזאגט מיט דעם האט ער געטוהן א טובה פאר אלע בתי דין און פאר אלע דיינים אז ס'איז אראפגעגאנגען די קטרוג פון זיי אז ס'פעלט שוין נישט אויס. לאמיר דא מסיים זיין מיט צוויי נקודות. ס'דא א ספר תורת חסד אין בית ואת לחכמים האט ער א גאנצע שמועס ווען ס'קומט צו עניני ממונות, כ'האב דא פריער דערמאנט א דין תורה, און אמאל איז א מענטש א מצב באמת ער וויל טון וואס מ'דארף טון, ער וויל פאלגן דעם פסק דין, ער וויל זיין גערעכט מיט א צווייטן, ער האט פשוט נישט קיין געלט, ער האט נישט צו באצאלן, ס'נעמט זיך נישט מחמת, מ'האט פריער דערמאנט מחמת ער וויל נישט, ער האט פשוט נישט קיין געלט, זאגט ער ער האלט א מורא'דיגע סגולה וואס א מענטש זאל מתפלל זיין און דאס וועט אים העלפן, זאגט ער שטייט די לשון הפסוק עזרני על דבר כבוד שמך וכפר על חטאתינו למען שמך, זאגט ער דבר זעט מען די גמרא ווערט אנגערופן דבר דבר מממון, זאגט ער א מענטש וואס אין אזא מצב האט צו טון מיט עפעס איינעם מיט געלט זאכן צו ער געבארגט צו א דין תורה און ער וויל באמת טון וואס מען דארף טון ער האט נישט קיין געלט זאגט ער זאל מתפלל זיין די תפילה און זאגט ער האלט אז א סגולה עס וועט העלפן עזרני ער בעט דעם אייבערשטען זאל אים העלפן על דבר אויף געלט כדי כבוד שמך זאל נישט זיין קיין חילול השם איז ערליך איד איז נישט ערליך מיט קיין געלט זאכן. זאגט ער, געלט זאכן, א מענטש זעט אז ער קומט נישט אויס מיט געלט איז א סימן וואס די גמרא זאגט סוף קידושין הרעותי את מעשי וקפחתי את פרנסתי, טייטש אז ס'פעלט אים, מען דארף תשובה טון, בעט מען דעם אייבערשטן וכפר על חטאתינו למען שמך, און איך זאל נישט האבן קיין פראבלעם איך זאל קענען באצאלן וועם איך דארף באצאלן, זאגט ער, איז די, מען זאל דאס, ווען א מענטש זעט ער איז אין אזא מצב זאל ער דאס אסאך מאל מתפלל זיין דעם פסוק, עזרני על דבר כבוד שמך וכפר על חטאתינו למען שמך און ס'וועט העלפן. מסיים זיין לענין הפתיחה מ'האט אנגעהויבן אז דאס איז וואס מ'דארף יעצט מתקן זיין א גאנץ יאר און בפרט די טעג, אין דברי ישראל אין פרשת בחוקותי ברענגט דער מאזשיצער צו אז זיין זיידע רבי חזקאל קאזמיר האט אמאל געזען אינמיטן קינות ווי א איד האט געדארפט זייער וויכטיג א טובה וואס ער האט געדארפט האבן יעצט דעמאלטס אויף די מינוט, און ער איז צוגעגאנגען צו א צווייטן בעטן טו מיר א טובה יעצט אינמיטן קינות, ער האט געדארפט זייער וויכטיג עפעס א טובה וואס ער האט נישט געקענט אפשטופן גאר א וויכטיגע זאך, און רבי חזקאל קאזמיר איז דארט געווען אין בית מדרש, ער האט געזען יענער האט נישט געהאט קיין חשק איך האלט אינמיטן קינות. רבי חזקאל קאזמיר איז צוגעגאנגען צו אים, האט אים געפרעגט, פארוואס זאגסטו יעצט קינות, פארוואס זיצסטו אויף דער ערד? חורבן בית המקדש. פארוואס איז געשען דער חורבן בית המקדש? שנאת חינם. וואס איז די גרעסטע תיקון פאר דעם? אהבת חינם, די היפך פון שנאת חינם. האט ער געזאגט אז יענער יעצט דארף יעצט זייער גאר וויכטיג האבן א טובה וואס מען קען נישט אפשטופן, איז אסאך מער תיקון ווי זאגן קינות צו גיין טון א טובה פאר יענעם. כ'מיין נישט אויף הלכה למעשה, מיינט נאר ארויסצוברענגען דעם געדאנק דערפון, האט ער געזאגט אז ס'איז אסאך מער תיקון צו גיין טון א טובה פאר א צווייטן וואס מען קען נישט אפשטופן, ווי זאגן קינות. ממש די זעלבע זאך שטייט אין אמרי פנחס אין שער הסיפורים אות פ ד, אז ר' פנחס'ל קאריצער איז אמאל אנגעקומען אין א שטאט וואו עס איז געווען א גרויסע מחלוקה אין שטאט, ער איז דארט געווען תשעה באב, און מען האט אים געבעטן ער זאל שלום מאכן, האט אים איינער געזאגט אז דער רבי וועט אוודאי נישט וועלן יעצט תשעה באב טון די זאכן, זאגט ר' פנחס קאריצער אוודאי וועל איך טון דערין תשעה באב, ס'איז נישט דא נאך א גרעסערע תיקון יעצט פאר תשעה באב וואס זאל ברענגען די גאולה ווי דאס מאכן שלום, אוודאי וועל איך טון דערין תשעה באב, ס'איז נישט דא נאך עפעס א גרעסערע תיקון וואס כ'וועל טון ווי דעם, דאס די היפך פון שנאת חינם, אדרבה זאגט ער די ריכטיגע זמן פאר דעם איז יעצט תשעה באב, און טאקע ער האט געמאכט שלום. די אייבערשטער העלפן מ'זאל טאקע זוכה זיין, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם בביאת משיח צדקינו. בשם איגרא שטערן מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי צבי אלימלך טייטלבוים שליטא פאר די געוואלדיגע שיעור. אויך באדאנקען די היינטיגע שיעור געלערנט לעילוי נשמת די אומפארגעסליכע board member רבי חיים בן רבי פנחס. אויך באדאנקען רבי אליעזר ראזמאן פאר מנדב זיין לעילוי נשמת אביו הרב צבי בן רבי זאב נפתלי וואס היינט איז די יארצייט. רבי חנן בן עקשיא אמר הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוה שנאמר לא חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן. אמן יהא שמיה רבא.